adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Matijong niphai thomkep, suri hini ra ingkoi ra pho arni, Karlitang Emmanuel Phangcho ahem along an hunger strike kachesong abangphu bangphi lapen hamphang asong do-an anparta rat chari asong atum lapen non kedobom Assam MLA Akhil Gogoi lapen ari asangho atum ta humri damlo. Sonsi Nijang Karbi Anglong Kheroni PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle pon nangji puke lam kimi kali. Bonsitame labangso alongle along ketharle asai keklem kedam ponpe ajoksi pining lethot sitame Matijong achiklo niphai throk pen pangcheng ponsi Phelangpi along choche junje kachesong ni krepho an peman ponlo. Laso along Karbi tangte Karbi pu kachesong pon along Jirikindeng ahavar inut Karlitang Emmanuel Phangcho PGR VGR akachesong along amat hele amu kero pen sangpet cho-en damsi apiso lapen asomar bangphli atum aphan anparta Karbi arat do-an aphan pamo tekanglo. So ajok kachesong asongjapo songjapi, rat chari asong, hamphang asong klembangphu atum do-an pen humri damsi ning pethe dam tekanglo. Tangte kahumri dam asongjapo lapen Karlitang Emmanuel Phangcho ahem asor atum pen alamthe arju pon ik sinang. Elongri along pini non, eman kedamli aphong aphong, elongri along pini. Ilitum khei anokbe pusi pudam nangkok alangli ahem pini ladak Karbi tangte Karbi lapu kachesong abangphu atum do-an lapen ke Karbi Lo Charli Asong pen sitame penang an vanglo, ladak ahem along an humrilo, ladak alangli hem achor lapen asomar atum along an nanghumrisi ladak chingki chethan pedo ponlo. Lasi alanglitum pen kaprek kaprek alamthe sitame en ponlo. Nelitum ahok lo, arnisi nini paphi chatlo ladak kevang, arnisi pen kevang abangke dak Karlitang Linus Timung akemang matalo, Karbi Anglong along Karbi pu atum an kemanglo, jata party atum noi, pini Congress noi, BJP atum noi, ipe Karbi pu atum an abangke party song throm chu pepinsi Karbi akemang si ahok pada longle phelang kesung Karbi aman pen Karbi kehem kerem kehai pu abangsi matharonglo. Halaso pen kapaplengji aphan abangsi nini thom kachingki kachethan abang la angkangpi arat ta theklonglo si pinisi nelitum dak nangpale-ik ronglo si jasemet pini ladak nanghumri nangpale pen abangke arnisi nelitum hadak sorkar aphan tame isi abang pu tekanglo. Laso pen ning chepangsamnei pu lim sakuri kipi tangka maha pi pen ning chepangsamnei pu kali labangke isi adun la. Te osomar bangphli do bihek hak lang nonsi charli voi lak lasi kelang kiru kathai abang jongsi avelo pen mane adun lar kenangkok apotsi pini dak sakuri isi pinei akerap ajirnei lapen rat atum ta ning rengme rengno ke anuttin ta Karbi Anglong arat he Karbi ne ta inut Karbi pu lasi anuttin ta halaso kachesong along komatsi badu ta ladak ahemphu avedei pusi anuttin ta ne ta ahemphu pu lasi kadokave ta chesonglo. Pini akachesong abang jok ta ahemphu ave pusi chipu ke laso kachesong. Apotsi Karlitang Linus Timung ta ne Karbi, ne songja lapen ne Karbi apotsi lake ne arpulo kachesong ke pusi police army pherere pin pensi pini chiprin chai chejok chai pen pini aphrang kedo pen pini hele pen alangliphan hele amu kero pen pini apran damjuilo. Si halaso pen man alangliphan ke nelitum pini dak do-an arat atum pen kachingri lapen kachingki kachethan pen ta pini isi pen abangke alangliphan nokbe si ahok ponlo. Pen alangli akumlin abang ta nelitum ahin pen sik pi ponnei pu abangsi itum ahin pen abangke sorkar aphan ta alamthe paklang pon-iklo tame la akumlin abang konatsi kaparjapji ma, koposonsi keklem ma hala abangke nelitum ahin pen puthot pangdak pon thuikpo la abangke nelitum chingvai chingsai nonsi pedo pon-ik bomlang. Lasi laso along pen abangke alangli jasemet pet isi abangke kethan tekang lapen ephan ining nangkethap tekang abangke nangkethap tekang abangke Karbi Anglong arat atok ano arat atum abang ta pini alangli isi dak nangpajir tekang abangke pini Karbi akhei atum aphan nangthan tekang, nangkiru tekang, nangke lapu nangkimum tekang abangke labangso Karbi atum angthin kethe lapen Karbi atum kachesong aning kedo pu halaso aning abangke nangthap tekang pemelo ma. Halason thotsi ilitum chesong chot pen plengchet lapen nangchak chot, lapen alam chak chot, lapen athe chot kali, kopima keklem kedam pon-ik akemang abangke halaso abang plengvek nangpo, labang chokvek nangpo. Pini klempo tangho, lapu tangho pu kalisi keklem kedam angthek abang ta theklong ponvek nangpo. Non an kachingki kachethan, non an kachesong athe kiri pon ateng pulo tangte hala abangke ning arong memelo. Lapen kachesong aklam akemang ateng pensi kechok ta kechok pon ason theklong tame hala keklem kedam angthek abang theklong pon thu nanglang. Lasi laso akachesong ke anuttin atum ta isi pen abangke arpu abangke dengreplo tema. Anuttin ta ne ta Karbi pusi anuttin chipureplo, ne ta kachesong abangphu, ne ta kachesong apinpo pusi chipureplo. Halason thotsi kevangji lang arni abang ta pini ladak Karlitang Linus Timung akehai abang ta nokbepo ta alangli ta ha sining pen nanglang unchot pen mat pini alangtum ta ne pran dap daklo pu chipurep ta pedet tangpo. Ne ta chesong naklo, ne ta nevi chipi naklo pu abang chipu pedetsi alangli akemang ateng pensi labang ta pleng pon nangpo, chok pon nangpo. Lason thotsi Karbi atum arahi, Karbi atum aman apeng ta lapen Karbi atum ador abangke nangthe nangpo. Halaso abangsi Karbi Anglong arat atok ano arat aphan ta halaso abangsi hok pon lapen mo arni kangsam abangke nelitum adontin alongtin tame milur kekai pon aphan chesik pon labangke alangli kharjong aphan ingsamjin pen kepedolongji aphan, rengmesen pen kapadolongji aphan lapen anpar tame kachingri isi angthek yo Karbi Karbak aso akhei abang ta nangli Karbi pu kachematha, Karbi arpu si ne ke methang arpu si keklem ke ne Karbi apotsi, ne Karbi arpu si ne ke kachedeng si keklem pensi ne pran kedam nangpo. Halaso pen pini Karbi Anglong arat atok ano atum anta Karbi aphan pini kachepathe kachinghon lapen ning isi kedo angthek kachepaklang halaso abangke mo arni kangsamsi milur ta kekai pon aphansi itum ahin pen chesik chedang pon lapen Karbi Anglong arat atok ano Karbi atum anta Karbi pu atum an abangke anuttin ta milur kekai aphan kekai pon aphansi labangke pachini pon iklo. Ahokpet abangke pini nelitum dak Chirimthepi mate West Karbi Anglong along sitame kedamtang Kheroni along dak khei lapen longri apharman kachesong, halabangso kachesong ahut alangli sitame kopai kelangno pen alangli apran dam nangjilo. Lasi halaso alangliphan nelitum pini dak alangli ahem an sitame nelitum vanglo lapen alangli tipi along sitame nelitum pini alangli humri damlo. Lasi ahoklo pini dak kevang pen nelitum kethek damlong abangke lalo isi dak kevang pen alangli abang kavedetlo tema puvoiphit sitame nelitum sitame isi ajakong si nelitum kelonglo pusonsi nelitum mathalo. Athe alangli henlo isi example nangkethanlo nelitum aphan sitame, je labangso khei lapen longri apharman kachesong sitame itum kachesongji aphan itum kemang kepachunji aphan pulo tangte itum heli tame itum phere nangne, army police tame itum phere nangne, itum kachesong chunchetik abang itum chesongji sitame alangli isi alanglitum aphan sitame labangso a-lesson abang itum aphan pidikanglo. Lasi alangli pini abang le avedet puvoiphit sitame alangli karjong abangke anuttin a-Karbi alongsi dolo. Lasi halabangso akarjong pen ilitum pini pen ilitum matha nangpo je itum Karbi atum ning isi pen itum chesong nangpo lapen itum akemang an sitame pachun pon nangpo lapen ning isi pensi itum chesong pon rapet nangpo. Lasi alangli non alangli helemu pen sitame alangli apran sitame dam nangjuilo. Lasi halabangso apran kedam nangkok aphuthak abangke lalo. Alangli dak khei lapen longri kachinghon parpik ajoine si alangli apran kedamlo apotsi alangli kachesong lapen alangli tame apran chipi nak nangpo, alangli akemang abangke, alangli akemang abangke ilitum kadokave si itum pachun pi nangpo. Lasi kadokave Karbi akhei do-an aphan sitame kachinirilo, itum ajat akesung le do sitame ilitum phere nangne, ilitum chesong rapet pen itum arjap thim nang. Lapen laso adim along pini labangso kachesong along sitame sining duk meme abangke lalo. Ilitum dak methang khei lapen longri apharman itum kachesong along sitame dak ilitum aphan sitame kaprek akhei atum sitame itum aphan meme junono ilitum aphan nangkipu do. Haladak sitame ilitum aphan sitame Karbi atum aphan sitame dak nangtum China chedam non pu ilitum aphan nangkipu. Pen danglok jumeme junono ilitum aphan nangkangton do. Lapen ilitum Karbi aphan sitame nanglangplot pensi ilitum lapuson nangkangton apot dak nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame itum condemn lo. Lasi labangso alamthe ke apot alanglitum aphan sitame nep ingnang vek nangji. Lapen ilitum aphan lapuson nangkipu pen nanglangplot pen alanglitum lason kachomatha hai lapen ilitum aphan nangkipu hai apot abangke ilitum ahin pen nang condemn lo. Lasi pini dak kevang pen ilitum kethek damlong abangke lalo je ilitum kanuttin a-Karbi sitame ning isi pen do nangpo lapen ilitum phere repin pen ilitum chesong nangpo lapen itum kachesong lapen itum akemang sitame itum pachun vek nangpo. Humri aphuthak abangke kadokave ta khei longri apharman kachesong pensi apran kedamlo apot, la kadokave a-Karbi akhei do-an sitame nangkahumri apot chorolo. Lapen la nangkahumri thek aphuthak pusitame la-an sose haladak GR, BGR alongle along sitame la Bihari akhei aphan sitame theklongledet nangpo. Lapen akam pichun ponvek nangpo, tharli ponvek nangpo pusi neli ahin pen chiningrilo. Lapen dukan doru lahai an sitame, documents lahai an sitame ingthan ponlap nangpo lapen Karbi tangte Karbi lahai atum aphansi dukan doru lahai an sitame chojor cholang atum aphan sitame theklong nangpo. Lapen council ahin aphan sitame neli pu ponthuji abangke sakuri sitame nangli pi ponvek nangji pusi neli ahin pen chiningri ponlo. Lapen neli chor abang aphan sitame lake krepbo adim sitame akumlin sitame nangthepi ponvek nangji, nangbipi ponvek nangji pusi neli ahin pen keningje ponlo. Osomar bangphli. Tinso banghini, arloso banghini, osomar abangke. Lasi nonsi latum abangke non charli voilang, a-class ta thevang avelang, akleng abangke class 8 vetlang, lapen pinso oso abangke class 4, lapen arloso oso abang ta la-an thakthak lang, lapen akebisi abangke class 2 nat lang nonsi. Lapen kevang kedam pusitame helopik, dak pen Jirikindeng an kilometer 4 lang. Batai ke apo si chethondun sitame pini ke apo ta avedetlo, lapen latum detlo non kedam nangpo. Anke nanglitum det si dolo ma? Nelitum det anatlo, ti akorte ta ave, la inutvet anat, anke non la inutvet anta chevoi duilo. Ton alangli ke ano ko kedam, kedamtang kereng kereng ko pam dunbom ma? Kaike tame lahai khei kachesong lahai longri det longri apharman abangke alangli ha reng-et tik lapen riso kangduk ahut pen sitame alangli keklembom. Lapen non anta ingtonte ajoine si non ta apran abangke damjui. Laso ke alangli apran dam ahut nangli sitame dodun. Dun, neli ta neli ta dun. Lapen aphi la kethilot arni abangke neliphan abangke nang ke nangdun nangne, nang ke chere thekthe ka thekthe pusi neliphan nangkepu sitame neli ta neli cho penang mati amat thite thi rengte reng pusi neli ta dun-ikjuilo. Atak pen ke helopik lang haladak, Kelangpi along an kenang pen si dam. Nelitum dak pen kemar ke netum Tata Mobile rong isi amuluk si damlo. Mane dak pen kedam ke netum ke BJP pu ta chipu nangne, Congress ta chipu nangne, ASDC ta chipu nangne, APHLC pu ta netum chipu nangne, lahai khei kachipu, lahai dhorom pine lahai kachipu apor kalilo, Karbi tangte Karbi ining isivet pen dun nang, dun nang pusi kachingvai si kedunlo. Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee pen tame ladak labangso karlitang ilitum anokbe po Eminus Phangcho alangli ilitum la kachesong aklam along pensi alangli apran dam nangjuilo. Lasi laso along abang ilitum alangli apran damjui pen ilitum akhei atum kaphere kavedet nangji lapen ilitum la-an ning isi kedo pen labangso kachesong akemang abang kepapleng pon nangji aphan ilitum kadokave tame arnam arni aphan ahirjume chohang nangji lapen labangso apran kedam along pen abang ilitum apran dam nangne nangji pu kematha pensi pini ilitum kadokave Karbi Anglong mate la Assam arlo angkangpi tame ilitum la kedo akhei barim do-an tame ilitum labangso kachesong along ke abang ke ilitum aphan penang an nangke-support ketheklong. Lasi non ilitum labangso apor jongsi isi akan keme hu jongsi ilitum beldun thipthe pulo tangte kevangjilang arni abang ke ilitum kachesong along tame isi aketikuk dokok-i. Lasi pini alangli khei longri apharman alangli apran kedam ke lake isi nokbe pu pusi ilitum kadokave tame hok pon nangpo. Lapen alangliphan kevangjilang arni pirthe longle ruretik chiklo arni dotik Karbi akhei dotik abang ke alangliphan kachikimo abang ington ponpedet nangji pusi neli ahin pen Sankur Karbi Anglong arat aphan tame neli ahin pen choningri dam abang ke lalo. Karlitang Emmanuel Phangcho apran kedamjoi aphuthak APHLC Dhansiri Constituency Committee atum ningduk chepaklang. Nijang Karbi Anglong Kheroni PGR VGR alongle along aron re pen kedothip atum aphan tharle nangji pu pen ni 15 sose choche junje kachesong pedolo. Laso ajok Matijong niphai 22 arni kachesong atum aphan se kelang damji pu pen kenep kangnang pondet ajok rat thurpak kachesong pedolo. Laso along rat kethurpak kachesong pedo pen kepangsam ponji pura raikom saikhi mate police atum pen kachetengkheng ajok hele ke-ap ahut Karlitang Emmanuel Phangcho aphan hele amu kero ajok apran kedam nangjoi aphuthak APHLC Dhansiri Constituency Committee maiphu Mohon Sing Tokbi atum pen pherangke angno pen ningduk chepaklang. Lasi KAAC atum ajat asai keklemji an klem paprapsi kevangjilang arni lason monit apran kedam nang pu ason ke arjulongledet nangpo. Lasi aron re pen PGR punon VGR alongle along kedo-an longle patta kipi atum aphan anta ingthan-et nangpo puta KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan pachini. Alam ke lalo, ilitum akorte Emmanuel Phangcho arnisi Kheroni PGR VGR kachesong along apran damjuilo, lasi nelitum ningdukpik haya. Lasi lason ke ko-ansi thinang alang ma? Karbi atum abotai botai ke thinang, border alam pen, PGR VGR alam pen. Non ta accident ta ko-an lone, areng ahu keso ta dopik. Lasi itum ning dukpik hangjang. Lasi lason kopi pusi ghotona ver ma. Lake PGR VGR eviction, eviction sere ke pulo. Kachesong aji dingpiklo ko-an ne PGR VGR kachesong aji dingpiklo. Sita, council, Assam government atum, pangkre ave apot. Lasi initiative enedet. Rat atum chesongpiklo. Abatai batai aningkan ningkan chesongpiklo. Ta laso chesong jak plot nangji pulo he. Ephong kechesong ta chokdetji pulo. Nangke hunger strike ta chesonglo abatai batai APHLC pen ta. Along along hunger strike ta, klem-olo. APHLC Central Committee pen ta klem-olo. Lasi lason, khei longri, kechip mesenji aphan ke, ko-an kachesong. Sita initiative enedet la council, kachari atum lapen Assam government pen pangkre ave. Lasi laso abangke netum ning dukpik hayang. Athe Assam alongsi dodun pulote Assam government atum kopi pusi netum aphan nanglangselet arelo. Lapu pulote nanglangselet-o pulote netum aphan la separate state nang abigha kepitang laso medi patta ta prapjin pen ingthan en nangpo. La ingthanthe pulote hako lapen ta hako, lason a-clash dun nangpo, dunlipo, thetan a-clash dunlipo. Lasi lahai abangke avedet nangji, peaceful pen netum dolong nangji, Karbi Anglong ke. Ingsamjin pen netum dolong nangji. Lapen ke la eviction ji dolang, PGR VGR alongle dolang. Bokajan along ta dolang, Jadav Rai Grant pu along dolang. Lapen ke Diphu railway station adung. Ladak ta sorkari alongle si latum cherai laplo. Bangladesh pen kevang, keche atum. Lapen ke, kaprek kaprek adim pen kevang keche atum si la railway station adung ta cherai alo, lasi eviction nangpo dak ta. Athe dak ta order pi-etlo aphrang court pen eviction nangji pu. Lasi kopi pusi eviction thekthedet ma, masi kekhang ma. Lasi kekhang abang doji. Lasi la council ta laso eviction haihedet abotai tin netum ta, choningri pilo PSLC pen ta. La railway colony along kehingno business dopik ladak. Lasi ladak la drug pen chenglo kaprek kaprek kehingno business do. Lasi la railway jitu Diphu railway station adung. Lahai, mane sorkari alongle along kedo encroacher atum aphan ke eviction en nangpo lake, pader depin pen. Lapen Bokajan Jadav Rai Grant, ladak ta, latum ta heri kai mata mane, manpeng pipe council aphan. Chu, sales tax officer atum aphan, lason sales tax collection damlo, sales tax officer atum aphan si kecheng ke, ketheng kechok. Api jo. Lasi apran ke-endetji aphan si kebor-i. Laso hadak, keche aso la Hindi bhakhi atum. Lasi, nepnedet aphrang ta. Neppo paman kat-et pusi pu. Kat pusi nohok le kat pusi nep un mati. India adang si doji ke latum. Kopi pusi la initiative enedet la Assam government pen la Autonomous Council. Lasi hatum aphan ta, case review thura nep-et nangji latum aphan. Lapen long life jail pi nangji. Lapen ke Karbi Chinese go back pu kaningje atum. Latum aphan ke nep-et ra case register nangpo la long life jail pi nang. Non kopi apotsi nelitum social media along cheklang nangkok ma pulo tangte lalo je Karbi Anglong soluk sodak atomon kadokave ta social media adin pon theklong hurlo. Lasi laso soluk sodak along pen Emmanuel Phangcho kehai alangli inut khei longri kachinghon ajoine alangli pran dam nangkoklo. Lasi ning dukparlo alangliphan. Pen alangli kedam chomrong me along setame dam me jume alangli kai alangli hadak me-et mephun pen badodunlo nang alangliphan. Si alangliphan ke lake khei asong japo pusi hokponlo. Khei anokbe pusi hokponlo. Pen alangli ke khei aphan ajoine lake kadokave chinilo. Lasi non ako neli ison pachini kangtung, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum alanglitum jakong exercise ke-en-e jakong kave ajoine pu nangkokpo, pu tungte ta pu nangkok. Non Emmanuel Phangcho kithi ke lahai aphrang pen PGR VGR alamthe aphuthak pa-clear dak pu asonte ingsamjin pen aphrang pen pachundet pu asonte non pini arni alangli pran damjok plotji apotlo. Abatai batai ilitum Karbi atum kithi nang chinghon ningduk meme, chingjinso meme anpin hangya lo. Lasi lason ke abatai batai pavedetji aphan ke council asor atum sitame non kevangjilang ahut abang ke matha parsik pamesi Karbi arat thithe nangji aphan, virvedet nangji aphan alanglitum council kecheklem nangji akam asai an la non asai keklem nangji akam an abang alanglitum aphan pachunvekpo pusi ningje thelo pen pachun ta pachunvek not lalo. Karbi atum aphan chijinso-un-elo. Okor dak chot kali, boundary along kithi kejang, areng ahu keso, non ko-an lone se kechelang, alanglitum det apharman, longri apharman, ko-an lone kesung, komat ajoine lo lake, pulo tangte ningje nangkok titi ke dalo alangli Sar Tuliram Ronghang lake alangli kenangsot lo non apor alangli kematha keparsik nangji apor Karbi longri ko-an lone kecherai aphan apran kedam nangjo. Lasi non kevangjilang abang ke nangli klem pame dam pame ra Karbi arat thijok plotji aphan nangli matha pame klem pame noi. Lasi pini pachini alamthe ke la chot. MAC Kadom Terangpi kabor-i pen ajok kachingthur atomon kejap. Pini niphai thomkep arni adap apor pen MAC Kadom Terangpi kejonpon kabor-ipon pen ajok Sarupathar arat akesung nainai pen jokpon tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council arlo constituency 26 angbong kebinailo lapen kachingthur asai amo jumnailo pule jongdam ta henone. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency arlo arat apharman MAC Kadom Terangpi aning keme pen rat aphan kaike karjap pithip pen ajok Sarupathar arat aphan akenangsot nainai asai keklem pipon mate kachingthur asai keklempon angthek paklangpon tanglo. Pinpur dame kedamtang aningkan setame Sarupathar apharman council along chetoidun asongja dobom ta rat aphan sai keklempi kejum asonsi do. Isi ning karong meme abangke lapu helo, MAC Kadom Terangpi keja keme ning keme pen ajoksi Sarupathar MAC constituency kaparlo penang an arongso rongbot arat akesung nainai ingvaiponsi Sarihajan PWD Cheleng alangroi along RCC adolong selam pipon pangchenglo. Lapuson thakthak National Highway 39 pen Paklangso kachelengji aphan RCC adolong kerangpon pangchengpon tanglo. Balipathar HS School anat pen kedam kevangji aphan RCC dolong semarpi bomlo, anchot ta kali, barla apor ahut inghan langbung langplet pen jok nangji pu mathaponsi Balipathar National Highway 39 pen Joelson Terang arong atovar sand gravelling thokpi bomlo. Lapusonsi Saphapani arong along setame sand gravelling thokpon bomlo lapen non kachingthur anat sai keklemponji aphan dothulang pusi birta ripdunlong. Sarupathar arat akesung nai chini pen arat akar-i ason keklempipon thek ajok MAC Kadom Terangpi aphan kachoro alamthe chepaklangpon. Karbi akhei pen bang 13 ove kimi atokbang atum aphan Yuva Lekha Award 2025 anong-e kachepalongdun pen Karbi Anglong apharman aphan nongme kevanpon. Bang 13 Karbi ove kimi atokbang atum Yuva Lekhak Samman anong-e kachepalongdun-ik thek apot hirjume pajirdun-iklo. Assam asorkar pen ove kimi atokbang atum aphan lammet kaboche ahin ning kerungpon-ikji pu apharman Assam along bang 898 ove kimi atokbang atum aphan Yuva Lekhak Samman anong-e pajirpon-iklo. Laso along Assamese, Bangla, Boro, Mising, Karbi, Nepali pen chenglok prekjam khei barim alam pen lammet kaboche atum aphansi ingvaiponlo. Laso anong-e kedamtang 2025 Matijong achiklo 24 arni Guwahati along Assam a CM Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pensi pajirponlo. Laso along bangkrekethom Karbi ove kimi atok bang atum ta laso anong-e chepalongdun abirta long-iksi ning arong-iklo. Nong-e kelongdun atum aphan anta kevangji arni lammet lamchong kaboche ajakong kachelongthu bom-ikji aphan arnam ahirjume hangpidun-iklo. Excise Department atum pen methang asai kachiklempon. Excise Department Alberto Rongpi japonsi methang asai kachiklempon. Sonsi Lahorijan malom Lines Hotel lapen dhaba malom aron re pen ok hor kepajun atum aphan kakuruk asai kedengpon. Bangso along ari asangho atum cherap chetodunsi penang an ahotel along lang charipon. Aron alo ave pen hor kepajun ahotel atum aphan kevang chelang arni mate warning than pachini tekang. Anparta ningkan van lapen ningkan kimi ahut kangri kangkrang pen kasiksak mate kanahok kavedetji aphan methang asai kachiklempon. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.